E ta un dia toch si emocional pa mi, mi ta ripara. Mi a wordo invita na Cocari tambe, caminda mi a haya echt un presentacion y un despedida cu a toca mi hopi. Dus e ta un dia druk, pero tambe un dia cu ta pone mi refleha basta. Y ja, ceramento di un capitulo. Si mi wak, mi tabata un periodo hopi cortico den Conseho Insular, ambos bia m'a traha mas tanto como diputado. Y si mi wak e pakico mi a drenta, mi kier a mustra cu por haci politica y fungi como diputado na un manera profesional, enfocando riba contenido y menos riba e politica rond di dje, mi bisa asina. Mi ta kere esey si mi a logra bastante. Esey no ta kita cu e parti politico tambe ta den, pero hopi bia mi a keda cu e focus riba e contenido. Pa mi tabata hopi importante ora m'a drenta henter nos dialogo cu Hulanda tocante pobresa akinan y pa subi e entradanan akinan. Esaki di mes no ta un proceso cu ta keda cla djawe pa mañan, e no ta cla ainda, pero mi ta satisfecho si ora mi mira cu especialmente e ultimo aña toch stapnan hopi mas concreto a wordo haci. Tin hopi mas atencion pa nos islanan Boneiru, Saba cu Statia, compara cu prome. Y esey mi ta kere tambe tin di haber e manera cu nos a atende cu Hulanda, mustrando riba hechos, pero tambe haciendo di nos banda. Mi ta cla cu e parti, na mi bisa, politico, mi no ta cla cu e parti social y nan mi curason ta riba e area ey y mi ta contento den mi siguiente funcion tambe lo mi por sigui traha riba e parti aki. Banda di esey mi por bay haci mi cosnan voluntario bek, dus mi ta sigur cu mi por sigui na mi bisa duna di mi parti riba e area social pa nos isla. Sa caba ken ta bay reemplasa señora? Bon, esey ta keda na Conseho Insular di mes. Den partido si awor a trece un persona dilanti, pero manera m'a bisa, ta Conseho Insular ta esun cu ta dicidi al final. Gradici pueblo di Bonaire, mi kier gradici cada persona cu di un manera of otro a touch me, sea den trabou, den whatever, bo critica positivo, critica menos positivo, constructivo, pero tur a yuda forma ken mi ta. Anto mi ta hopi gradicido p'esey, mi ta hopi gradicido pa confiansa cu awor a pone den mi persona. Mi ta spera cu mi no a defrauda, mi ta spera cu hendenan por a mira si, cu mi a haci semper, mi a traha cu curason y purbando lo maximo, pa saca lo maximo pa nos isla, pa nos hendenan, especialmente pa nos muchanan y tambe pa nos grandinan. Di manera bo bisa, no ta ultimo, mi ta sigui pone mi mes disponibel pa traha pa Boneiru.